Inversa de una función, por Andrea María Hernández. Función inversa. Se llama función inversa o recíproca de f a otra función f con exponente menos 1, que cumple que si f de a es igual a b, entonces f menos 1 de b es igual a a. La notación f menos 1 se refiere a la inversa de la función f y no al exponente menos 1. Usado para números reales, únicamente se usa como notación de la función inversa. Propiedades de la función inversa. Sea f una función inyectiva, se define la función inversa f menos 1, cuyo dominio es dominio de f y cuyo rango es rango de f, como f menos 1 de y es igual a x. Si y es igual a f de x, para todo y equivale al rango de f, como lo podemos ver en el ejemplo. Se tiene que la función f es inyectiva, luego el dominio de la función f menos 1 es el rango de la función f, y viceversa. El dominio de la función f es el rango de f menos 1. Método para encontrar la función inversa. Aunque existen varios métodos para hallar la inversa, los siguientes pasos ayudan a obtener la inversa de la función f de x. Procedimiento. Se aísla o despeja x en la ecuación y igual a f de x. Número 2. Se intercambia x por y viceversa para obtener y de f menos 1 de x. Les dejaré acá el siguiente ejemplo con esta función. F de x es igual a 1 partido 3x menos 2. Y lo primero que vamos a hacer acá es identificar nuestra función inversa como f de x con exponente menos 1. Luego vamos a identificar nuestra incógnita y en este caso va a ser x igual a 1 partido 3y menos 2. Como 3y menos 2 está dividiendo del lado derecho, pasa a multiplicar del otro lado. Y nos queda como x por 3y menos 2 es igual a 1. El resultado de esta multiplicación nos da entonces 3yx menos 2x es igual a 1. Ahora, vamos a pasar a menos 2x del otro lado, pero vamos a cambiarle el signo a positivo. Entonces nos da 3yx es igual a 1 más 2x. Luego tenemos acá, por último, a despejar y. Y nos queda el resultado 1 más 2x dividido 3x, dejando como incógnita la y. Y pues esto nos da el resultado de nuestra función inversa. Sería entonces f de x con exponente menos 1 igual a 1 más 2x dividido 3x.